hirya no hino mu isi, abigaragambya banze kumvira itegeko ry'ingabo mu gihugu cya Tanzania. Ni umunsi wa gatatu w'imyigaragambyo ku banyatanzania bigabije imihanda bamagana amatora y'umukuru w'igihugu yo kuwa 29 Ukwakira 2025. Banga kumvira ibyo basabwe n'ubuyobozi bw'ingabo muri Tanzania busaba ko ihagarara. Abigaragambya biganjemo urubyiruko bavuga ko amatora yabaye atanyuze mu mucyo kuko abanyepolitike benshi batavuga rumwe n'ubutegetsi bafunzwe, abandi bakavanwa mu rutonde rw'abiyamamaza. Umugaba w'ingabo za Tanzania General Jacob John Mkunda yavugiye kuri televiziyo y'igihugu ko inzego z'umutekano ziri gukorana kugira ngo zigarure ituze mu gihugu, asaba abari kwigaragambya kubihagarika. Ati abantu bamwe bigabije imihanda kuwa 29 Ukwakira 2025 bakora ibikorwa bigize ibyaha. Abo ni abanyabyaha kandi ibikorwa bigize ibyaha bigomba guhagarara. Imyigaragambyo yarushizeho gukara ubwo komisiyo y'amatora yatangazaga ko Samia Suluhu Hassan yagize amajwi 95% mu gace ka Mbeya. Abigaragambya banze kumva ibyo igisirikare cyasabye, bakomeza imyigaragambyo mu mijyi itandukanye mu gihugu. Kuri ubu muri Tanzania internet yakuweho n'ibitangazamakuru bitandukanye ntibikora, bituma bidashoboka kumenya ibibera muri iki gihugu. Umuvugizi w'ishami rya Loni rishinzwe uburenganzira bwa muntu Seif Magango yasabye inzego zishinzwe umutekano muri Tanzania guhagarika imyigaragambyo zikoresheje ingufu z'umurengera. Leta yasabye abakozi ba leta n'abikorera gukorera mu rugo kubera imyigaragambyo. Byitezwe ko Perezida Suluhu Hassan azatsinda amatora. Ni mu gihe muri Zanzibar Hussein Mwinyi w'ishyaka rya CCM ari we watsinze amatora n'amajwi 80%. Abatavuga rumwe n'ubutegetsi bamaganye ibyavuye mu matora, bavuga ko habayeho uburiganya. Iyi myigaragambyo kandi iri kubera mu gihugu cya Tanzania yatumye kuri uyu wa 31 Ukwakira 2025 babiri babura ubuzima. Ubundi iyi myigaragambyo yatangiye tariki 29 Ukwakira 2025 ubwo habaga amatora y'umukuru w'igihugu. Abitabiriye imyigaragambyo bashinja leta ya Tanzania kubuza abanyepolitike barimo Tundu Lissu gutahana na Perezida Samia. Uwo munsi leta ya Tanzania yashize umujyi wa Dar es Salaam muri guma mu rugo mu rwego rwo guhagarika iyi myigaragambyo. Mu masaha ya nijoro yohereza abapolisi n'abasirikare mu mihanda itandukanye kugira ngo bakumire abarenga kuri iri bwiriza. Kuwa 30 Ukwakira imyigaragambyo yageze mu bice bitandukanye bya Tanzania. Abigaragambya bafunga imihanda, bangiza ibikorwa remezo n'inzu z'ubucuruzi ziganjemo ibyamamare byashyigikiye Perezida Samia Suluhu Hassan. Ku mupaka wa Namanga abigaragambya bari bafite uburakari bwinshi, barushije imbaraga abapolisi, binjira muri Kenya batangira kwifatanya n'abanyakenya mu kubatera amabuye, ari nako bakomeza kwangiza. Abaturage ba Kenya bashatse kwambuka umupaka kugira ngo bajye kwifatanya na bagenzi babo bo mu myigaragambyo muri Tanzania, ariko polisi irabakumira. Minisitiri w'umutekano w'imbere Dr. Raymond Omolo yasabye abanyakenya kwirinda kunyuranya n'amategeko, bakareka abo muri Tanzania bakikemurira ibibazo byabo. Abapolisi ba Tanzania batangiye kurasa mu gikundi cy'abigaragambyaga ku butaka bwa Kenya, hapfa babiri bazize ibikomere bikabije nk'uko byemezwe n'umuyobozi mukuru wa polisi muri ako karere. Ibinyamakuru byo muri Kenya byatangaje ko hari abanyakenya babiri nabo bakomerekeye muri iyi myigaragambyo ku mupaka wa Namanga. Umwe mu baturage bari ku mupaka wa Namanga yagize ati, dufite ikibazo kubera ko umwe muri twe yarashwe, ntituzi impamvu bari kuturasa. Abanyatanzania bari kuturwanya, ariko twebwe abanyakenya nta kibazo dufitanye nabo. Kubera iki bari kuturasa ku butaka bwacu? Undi ati, polisi iri kurasa abanyakenya imyuka iryana mu maso n'amasasu ya nyayo.
uyu munsi watubereye mubi. Leta ya Tanzania tariki 29 Ukwakira yasabye abakozi bayo gukorera mu ngo mu rwego rwo kubungabunga umutekano wabo. Kugeza uyu munsi iri bwiriza riracyabubahirizwa. Hanyuma se iby'aya matora wowe ubona bizarangira bite? Jya muri comment utubwire. Amazina yanjye nk'ibisanzwe nitwa Journalist Thierry. Mukomeze muturebe kandi mudukunde, mwibuka gukanda subscribe.